Bonsoir chère communauté, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en bonne santé. Donc, on va continuer dans cette vidéo la correction de l'examen national 2017, session ordinaire de l'économie générale. Donc, la troisième question, elle est basée sur le document numéro 2. أول حاجة طلبوا منا, c'est lisez la donnée en gras souligné. La donnée en gras souligné اللي عندنا هي 23. Mais أهم حاجة اللي خاصنا نقراو هو la phrase اللي فيها حتى ال point. Il a atteint 23% au premier trimestre 2016 chez les jeunes âgés de 15 ans à 24 ans et 17,5% pour les détenteurs de diplômes supérieurs. Bien sûr que هنا كيهضر على le taux de chômage. باش انا عرفتها من le titre, عرفتها من le taux de chômage est passé de 9, 9 1,9% à 10%. Donc هذا c'est un taux de chômage de qui? ديال les jeunes. يعني هنا قلنا lisez, ماشي قلنا interpréter. Après, caractériser en illustrant le chômage au Maroc. Donc déjà عطانا هنايا في هذا le cas déjà عطانا واحده caractéristique اللي هو le chômage chez les jeunes et chez les détenteurs de diplôme. Et la question C, طلبوا منا اننا نلقاو deux solutions dégagées, يعني dégagées من le texte. فاش كنشوف paragraphe l'avant-dernière, كنلقاو pour absorber le flux des, يعني باش نحيدو ال chômage. يعني هنا غيبدا يهضر ليا على les solutions. Donc حتى في القرايه ديال ال texte ديالي انا خاصني نكون ذكي, نعود نقلب على فين نلقى la réponse ديالي. Commençons les réponses. Donc A, au premier trimestre 2016, 23% des jeunes âgés de 15 à 24 ans sont au chômage au Maroc. Donc je pense la lecture, elle est simple. Donc قلنا ديك 23% راه في le premier trimestre ديال 2016 هما les jeunes اللي عندهم من 15 عام حتى 24 عام واللي en chômage في المغرب. Donc une lecture qui est simple, conçue et précise. B. Deux caractéristiques du chômage au Maroc au premier trimestre 2016. Il touche les jeunes de 15 ans à 24 ans, soit 23%, et il est très important auprès des diplômés de niveau supérieur, soit 17,5%. راه caractériser en illustrant, oui, راه عرفنا حنا الناس اللي jeunes هما اللي كاينين chômage بزاف, راه عرفنا الناس اللي diplômés هما اللي كاينين chômage بزاف, mais عطيني des chiffres, عطيني des exemples, عطيني شي حاجه اللي concrète. C'est pour ça قلنا en illustrant. Dégager deux solutions, c'est pour les solutions. عندنا واحد réaliser une croissance économique soutenue et élevée d'au moins 7% est susceptible de créer suffisamment d'emplois. هذه عندنا من pour absorber لتحت تلقاو هاد les phrases. Favoriser des formations adéquates aux besoins du marché de travail et en relation avec les changements de compétences requises par les nouveaux secteurs. هما les nouveaux secteurs اللي lancés par le Maroc, بحال دوك les métiers mondiaux, etc. D'abord, on va passer document 3, la question 4, mais on va compléter l'annexe numéro 3, page numéro 7. L'annexe, ها هو قدامنا. Donc عندنا les calculs. Donc احسن حاجه les calculs, علاش؟ حيت نكونوا sûrs. عندنا واحد la formule, on va l'appliquer. Donc ها هو قدامنا ال document. Donc c'est un tableau اللي فيه les agrégats, فيه DCF, IN, فيه variation de stock, فيه DEN. Donc كاع les éléments اللي خاصنا راه كاينين قدامنا هنايا. قالنا calculer le PIB. À mon avis, هنا نقدروا نحسبوا le PIB ب deux méthodes, soit à travers le produit intérieur brut, c'est-à-dire qu'on va utiliser la formule ديال la demande ou l'optique demande, حيت عندنا DCF, عندنا l'investissement national, عندنا demande extérieure nette, او لا ممكن نحسبوه à travers l'ENB. Oui, on peut le calculer à travers l'ENB. Donc, كما قلت لكم DCF plus investissement national plus demande extérieure nette. علاش استعملنا l'investissement national ما استعملناش ال variation de stock؟ حيت déjà l'investissement national فيه FBCF plus variation de stock. Après, كندوزو l'application, عطاتنا 982,2 milliards de dirhams. La lecture est toujours simple. En 2015, la richesse créée par les agents économiques résidant au Maroc, il faut préciser, au Maroc s'élève à 982,2 milliards de dirhams. Pour capacité ou besoin. هنا. On doit comparer entre deux éléments. باش انا ما نتلفش ديما كنديرو l'épargne ناقص l'investissement. Donc l'ENB plus TNC moins l'investissement national. Donc هنايا درنا 278 ناقص 297. علاش ما درناش TNC؟ حيت TNC ما تعطاتناش la valeur ديالها. Et souvent كنديرو ديما l'ENB ناقص l'investissement national. On a un résultat négatif de moins 18,9 milliards de dirhams, c'est-à-dire qu'on a un besoin. En 2015, l'économie marocaine a enregistré un besoin de financement de 18,9 milliards de dirhams. هادي c'est une lecture اللي est simple. Mais on peut ajouter par exemple, ce déficit ou ce manque doit être financé par l'épargne internationale ou l'épargne étrangère. Annexe numéro 4, c'est la question 5, mais ما عطاناش la référence. La référence est à l'annexe. Donc là, on va se baser justement sur l'annexe. يعني هنايا اشنو عندنا؟ عندنا واحد l'annexe اللي غادي نعمروه من les compétences ديالنا اولا من les connaissances acquises ديالنا حنا. Mais ما تنساوش راه خاصني نقرا la question مزيان. Compléter chaque case par l'expression correspondante. ودرنا entre parenthèses باش ما نكونوش ذكيين بزاف وواعرين ونفهموا انه une expression par case. ولا لاحظتوا le nombre ديال les expressions اكثر من le nombre ديال les cases، يعني عندنا شي حاجه زايده. نبداو باول حاجه، compte à vue créditeur, c'est la monnaie scripturale. Donc غادي نضرب عليها نحيدها. Compte sur carnet, ce sont les placements à vue. الا رجعنا لل rappel ديال la politique monétaire غنلقاو هادشي كامل خدمنا عليه. Crédit bancaire aux ménages, هادي ماشي بعدا composante de la masse monétaire, mais c'est une contrepartie de la masse monétaire. اللي هي créance sur l'économie. Créance sur l'administration centrale. هذه ماشي composante، هذه une contrepartie. Mais ما عندناش فين نحطها. Donc احنا عرفنا اشنا هو l'élément intrus في هاد l'intrus في هاد les expressions. Compte à terme, ce sont les autres actifs monétaires. Les recettes touristiques, ce sont les réserves internationales nettes. Et les billets de banque, بحال 100 درهم، 200 dirhams, c'est la circulation fiduciaire. D'abord, on va passer à la sixième question, document numéro 4. أول حاجة طلبوا منا c'est identifier le type de marché selon l'objet. حنا نشوف بعدا هاد le marché شنو هو. من le titre. Tant que قلنا le taux de change وكنشوفو euro, dollar, dirham, donc c'est le marché de change. Donc غادي نبحث 0,25. Qualifié en justifiant l'évolution du dollar par rapport au dirham. هنا لاحظوا معايا مزيان، ماشي قال لك le dirham par rapport au dollar, le dollar par rapport au dirham. إلا مشينا هنايا au début de l'année 2017, le taux de change de l'euro par rapport au dollar américain est passé de 1,05 contre 1,15 en moyenne en 2016. Ce qui implique que pour la première fois depuis 13 ans, au Maroc, il faut plus de 10,20 dirhams pour un dollar au début de l'année contre 9,7. Donc, بحال هنا الدولار ولا de valeur قدام الدرهم كثر، يعني بحال الدولار تزاد. Donc c'est une appréciation. Par contre, الا شفنا du point de vue ديال الدرهم, c'est une dépréciation، يعني le dirham a perdu de la valeur قدام الدولار, c'est-à-dire que le dollar a gagné de la valeur. Montrer l'effet éventuel de cette évolution sur le niveau des prix au Maroc. Donc, إلا الدولار غلا, logiquement, les produits, بزاف ديال les produits غادي يغلاو، بحال مثلا البترول، sachant que le Maroc, c'est un pays qui achète le pétrole en dollars et العالم كامل achète le pétrole en contrepartie du dollar. Après expliquer le passage en gras souligné. Les exportateurs marocains vers des zones dollars tirant profit. هنا بحال قال لك les exportateurs ou les entreprises exportatrices vers des zones dollars راه غادي يربحوا اكثر. علاش؟ حيت الا كنت نعطي دولار وكانوا كيعطيوني 9.7، غنولي كنعطي دولار غيعطيوني 10 دراهم فاصلة 20. Donc بحال مثلا الا كنت غادي نعطي 1000 درهم، plutôt غنعطيهم مثلا غادي يخلصوني في 1000 دولار، غادي ديك 1000 دولار غادي يعطيوني 9700 درهم. Non، دابا غادي نعطيهم 1000 دولار ويعطيوني 10200 درهم. Donc بحال غنوليو كنربحو اكثر grâce bien sûr l'appréciation du dollar par rapport au dirham. دابا ندوزو les réponses. Donc, le type de marché, on est bien d'accord, c'est le marché de change. Qualifié, il s'agit d'une appréciation du dollar par rapport au dirham. علاش؟ La justification. راه en justifiant، ماشي غير نقول، حيت مثلا نقدر نقمر عليها ونجيبها صحيحه. C'est pour ça عطاونا عليها نص نقطه. يعني ها انت قمرتي شي صحيحه، ها انت 0.25، mais درتي la justification، هاك 0.25 اللي بقات لك، اللي هي la phrase اللي شفنا في le texte. Montrer l'effet éventuel de cette évolution sur le niveau général des prix au Maroc. L'appréciation du dollar par rapport au dirham renchérit les importations libellées en dollars, notamment les produits énergétiques et alimentaires. Les produits énergétiques بحال البترول، بحال الغاز، بحال كاع داكشي اللي كنديروا به الطاقه، ce qui va pousser les prix de vente vers la hausse qui pourrait être généralisée. Donc نقدروا كنعطيو حنا في une situation ديال l'inflation. Expliquer le passage en gras souligné. L'appréciation du dollar par rapport au dirham permet de rendre les produits marocains exportés libellés en dollars compétitifs. يعني les produits ديالنا غيقدروا ينافسوا les produits الاخرين et moins élevés sur le marché international, ce qui permet aux exportateurs d'améliorer leurs recettes. Donc, داكشي اللي شفنا déjà. Merci pour votre attention. La prochaine vidéo, إن شاء الله, on va continuer la correction de notre examen. Merci.